Viti FM na Botiboti kei Bakers Fresh. Love the taste. Ia qo na sala ga ka marai qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci vei keda na itokani ni dau vata toka ga mai ena bogi vinaka nikua. Ena vuku ni noda porokaramu eda mai donumaka tale tu ena bogi nidai, qo na porokaramu ni na Botiboti. Kei Punjas celebrating 90 years, vakavinavinaka tiko kina kabani qo na Punjas. Ena vuku ni nona veitokoni tu ena vuku ni kena vakarautaki na program qo. Me baleti keda sara na lewe ni vanua, bogi ni Moniti, sega ni dua na vanua eda tuvatuva kina me da gole kina. Ena sa da dadabe toka ga qori vale, vakayakavi oti toka beka qori. Ia, o waraka tu me dua mada ga e bau gade yani mo drau bau lai veitalanoa, se mo bau rogoca mada ga e dua na italanoa lasa. E qo na kena gauna ena bogi vinaka nikua, sa vakabula tale tiko ga vei kemuni na sema tale toka ga mai qori ena Facebook page ni Viti FM ena gauna vinaka qo. Dua ga na italanoa lekaleka ga ena vuku ni qo e talanoa tiko ga. Talanoa tiko ga e dua na gone ni Gau, talanoa tiko ga mai vei au ena siga nikua, vakaraitaka tiko ga o koya ni qiri mai e dua na tavalena mai qiri yani qo i Suva, ni sa vodo tiko i na waqa, kaya sara tiko i na tavalena vua. Ena vuku ni lakolako ko ra gole na noa, rua vakadua na waqa. Era veiusa ga vei ira na gole lai Siganisucu ki na yanuyanu o Gau vaka kina na yanuyanu o Koro. Sa kaya sara mai na tavalena, tavale, rairai vinaka sara ni keimami sa vakavodo tu na kai Gau. Vaka ga me da raitayaloyalotaka tu ni sa katoa na qoli nei Saimoni Pita. Taro sara mai o tavalena. Oi, a lesu e vakacava tu ya? A taro lesu o tavalena, vakacava tu ya? Ia sa tu mai o koya qiri tiko yani. Sega, nei keimami sa oso tu ena waqa levu qo na daya. Qai ratou kaya me sobu keimami sa qai vakabesibesi tu o ira na kena pasidia me ra gole i Gau. Na levu ni nodra sa osodrigi yani na loma ni waqa ya, me ra sasaga me ra lai vodo. Sa qai tukuni tale mai vei ira me ra sobu. Ia, na kaukaua ni itoto ni vosa e tukuni mai vei ira me ra mai sobu. Ena wavu qo ena ra yani, qai kidacala o taukei ni waqa ni ra sa vakabesibesi tu vakarabutubutu o ira mai Gau ena vuku ni golegole nodra via gole tiko ki na koro ena siga e nanoa, ka ra sa marautaka sara tu na nodra gole ena mataka vinaka nikua. Viti FM na Botiboti kei Bakers Fresh. Love the taste. Ia, noda italanoa lasa vakavinaka kina kabani na Punjas celebrating 90 years, ena vuku ni talanoa e vakarautaki vei keda me baleta tu ga na nodrau veitalanoa o rau na veitavaleni. Ni qo sa na nanumi tu yani vakabibi vei Mac Bonakeli. Kena qo me nomuni. Vakabula tale toka yani qori vei Max Samuela, bula vinaka naita. Isa, loloma tale toka ena ref team e Nabouva. Isa, dou bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou. Sau ni valu tukana i mataqali. Sobo. Uleiasi Ratu, bula vinaka, bula vinaka tau mai Nadi, e veitalatala tiko qori. Na igolegole ki Vanua Levu, e. Tinai Jan, bula vinaka. Moala Nate ga qo mai Valilawa mai Beqa, dou bula vinaka. Ei, Mat! Ra vakabesebese tale o ira. A nomuni na waqa. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece na sema tu ena bogi nikua, dua na nomu like, dua na nomu share ena vuku ni noda program qo ni Na Botiboti. Ra dau kala mai ga u teke. Dau kania. Cava tale toka i keri na noda program qo ni Na Botiboti ena bogi nikua. Vakaleleca mai na nomu veinanumi, ke o gadreva mo nanumi ena sere ena bogi edaidai. Biuta mai na Messenger ni Viti FM. Daru veisema tiko yani kina mai na 10 me yacova yani na 12 na kaloko ena bogi nikua.